Ассаламу алейкум, де дика хуьлда шу, марша догӀийла. Хас-Мухьаммад, марша вогӀийла, Дела реза хуьлда варна. Мы сегодня собрались в честь презентации нового проекта в новом районе ЖК «Президентский дом». Это сам по себе уникальный, красивый проект, который, по сути, является завершающим таким доминантом. Хотелось бы также отметить и важную роль, поблагодарить главу Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова, который внимательно следит за реализацией проекта. Мы все понимаем, что благодаря ему никто не сомневаемся в реализации данного проекта. Плюс к этому Рамзан Ахматович уделяет вопрос социальному аспекту, чтобы жилье в новом районе, оно стало доступно для многих слоев населения. Поэтому и внедрен механизм исламской рассрочки, который мы большой гордостью и пытаемся реализовать. Далла тӀаьхьа объект йойла, Далла аьтту бойла вайн. Для нас сегодня, по правде говоря, большая честь видеть на этой презентации мэра Грозного Хасмагомеда Кадырова. Хасмагомед Шайхмагомедович, вай дош дала лаьара. Массара совместно къахьегар бахьана долуш ду хӀара ша дерриге кхиамаш, тӀаккха хьалаваьлла вай паччахь ву Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла. Цунна гонах шу санна дика вежарий, дика йижарий ду, цундела вай гӀала хӀора ден хазлуш ю, кхуьуш ю. ХӀинццехь вай президент страны ван а веана, йоккха оценка ялийна дӀа а вахана, тӀаккха вай новый районан презентаци йира. Именно и буква П аьлла и дом гойтучу хенахь вай главас цунна донести дира, иштта П буква, Путинский район аьлла и дом доцург, кхечу домаш тӀехь массо а агӀор аша беш болу белхаш вайна гуш ду шуна, массо а нах, клиенташ взаимодействие еш, нахана удобство хилийта, царна мичахь хӀун ду гойтуш, ховш, эцу тӀехь болх беш, боккха болх бу-кх аша беш берг. Дала мукъ лахь кхидӀа къахьоьгуш, вайна цхьа а хала дац, хьалаваьлла вай паччахь волуш, тӀаьхьахӀиттина вай долуша, и район, кхин цхьа район, кхин цхьа район, иштта гӀала кхин йоккхаеш, йоккхаеш, къахьоьгуш эцу тӀехь белхаш бийр бу-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Ахмат сийла, Аллаху акбар.